Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa qala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati, yang saya muliakan, Bapak Panitia dan pengurus Masjid Ar-Rauf, Desa Desa Pakkanna, yang insya Allah mudah-mudahan senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, Bapak Aji beserta dengan Ibu serta dengan keluarga, yang insya Allah mudah-mudahan senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Kepada seluruh para tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, satu per satu tidak bisa saya sebutkan. Bapak-bapak, ibu-ibu, di mana didominasi pada malam ini banyak yang hadir adalah ibu-ibu. Dan alhamdulillah didominasi dengan berbagai macam warna kerudung. Ada ijo, ada kuning, ada pink, ada biru, mudah-mudahan lunas. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat, jamaah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan Isra dan Mi'raj adalah perjalanan yang sangat luar biasa. De natama akkaleng, tidak masuk di akal. Bisanya itu Rasulullah diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Palestina. Dari Palestina, bukan hanya dari Palestina, dari langit pertama sampai ke langit ketujuh. Bukan hanya sampai ke langit ketujuh, tapi dari langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Bukan hanya di Sidratil Muntaha, tapi sampai ke mustawa. Bukan hanya sampai di mustawa, tapi menuju ke sabaha, itulah alam tertinggi, dan di situlah berdialog dengan Allah. Secara akal tidak bisa, tapi itulah rahasia Allah. Engka atau de, jaji aroga de'na jaji, warani de'na warani, makkunrai orowane, narekko Puang Allah Ta'ala poelo'i, cukup Allah katakan, "Innama amruhu idza arada syai'a ayyakula lahu kun." Jikalau Allah berkeinginan, jikalau Allah mau, maka cukup Allah katakan kun fayakun, jadi maka jadilah. Coba kita lihat, Nabi Adam alaihissalam, dahulu tidak ada Nabi Adam. Kemudian Allah bentuk dari tanah liat, kemudian Allah tiupkan ruh, maka tercipta Nabi Adam. Artinya aga? Anu degaga nagiling engka paulle Puang Allah Ta'ala, apalagi narekko pura memenni engka nagiling de, mudah bagi Allah. Nabi Idris alaihissalam adalah manusia yang pernah dua kali meninggal. Seandainya elo'na Nabi Idris, seandainya bukan maunya Nabi Idris, na de' nulle kejadian. Tapi Allah yang berkehendak, Allah yang punya mau, maka tidak ada susah bagi Allah, semua adalah kehendaknya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperjalankan, seandainya elo'na Nabitta, seandainya maunya Rasulullah, na de' nulle kejadian. Tapi Allah yang punya mau, Puang Allah Ta'ala poelo'i, maka Allah katakan hanya kun fayakun, jadi maka jadilah. Makanya narekko maccaritaki tentang perjalanan Isra dan Mi'raj adalah berbicara tentang iman, bukan dalam hal logika dan hati dan akal. Karena secara akal de' nulle kejadian, tapi Puang Allah Ta'ala poelo'i. Ibu, namo siratu elo'ta, namo sisebbu elo'ta, tapi narekko Puang Allah Ta'ala makkada de', de' tu nakajadiang. Namo maga bateta berusaha, Pak, makkada eloka mancaji tau sugi, tapi narekko Puang Allah Ta'ala makkada de', de' tu najaji. Ibu, namo maega agatta. Nakko de' nelo Puang Allah Ta'ala, de' nulle kejadian. Makanya ini kejadian dimulai dengan kata-kata subhanalladzi, mapaccingi Puang Allah Ta'ala. Semua kalimat menurut para ulama, para ilmu tafsir, yang manenna surah atau ayat dimulai dengan kata-kata subhana, maka insya Allah ayat itu pasti akan membicarakan tentang keesaan Allah. Pasti yaro aya'e melo'i mabbicara tentang akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Cocok toni e, di dalam surah Al-Isra dibaca dengan kata-kata subhanalladzi, mapaccingi Puang Allah Ta'ala, maha suci Allah. Maka yatona ruidi, yalai sunna, yalai abiasangeng, narekko mitaki kejadian yang sangat luar biasa, bacaki magatti subhanallah. Aga? Ulangi. Bapak-bapak, subhanallah. Contona, mitaki tau degaga jarinna, tuo mopi, bacangngi subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna, degaga ajena, tuo mopi, bacangngi magatti subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna, degaga ajena, deto gaga ellonna, tuo mopi, lariki. Setang iya tu. Oh, selamat datang, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Bulukumba, Bapak Wajo. Minta maaf, Haji Insinyur Sudirman Meru, dengan memakai baju warna kecintaan dan kesukaannya, warna biru-biru, dan melambangkan memang jati diri beliau, karena memang berasal dari fraksi Partai PAN. Terima kasih, Pak Wakil, atas kehadiranta. Selalu memperlihatkan kesenyumannya dan kecantikannya dan kegagahannya, sangat luar biasa. Ye, mudah-mudahan sehat ki selalu, Fung. Sehat, mudah-mudahan cepat menikah. Ajana tersinggung, merasa nih bawang. Amin ya rabbal. Coba kita bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu diam. Coba bapak-bapak. Ya, coba. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah. Waseng lobe. Hebat, Bapak. Mudah-mudahan, insya Allah, yang baca salawat tadi panjang umurnya. Dimurahkan rezekinya. Dijadikan anaknya hafiz-hafiz Quran. Motoni wita denre manu mangangang. Yang penting engkana daripada degaga. Amin. Kenapa Rasul diperjalankan? Magai pallalengngi Nabitta. Dalam kehidupan Nabi ada 2 tahun aneh kejadian. Pertama, wettunna Nabitta jaji disebut dengan tahun gajah. Yang kedua, ada namanya tahun suka duka. Dalam keadaan berduka, mapeddi i Nabitta, bahasa Sengkanna, agaro. Malasa, bertanya. Agaro. Masara. Ah, masarai Nabitta. Nakko bahasa Bulukumbana, garringi. Ada orang Bulukumba di sini? Masara Nabitta dalam keadaan sakit, gundah gulana, dalam keadaan ditimpa musibah. Artinya apa? Degaga rupa tau, degaga masalahna. Betul? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya masalah. Semua manusia pasti punya masalah. Anggota dewan, bu. Liwa ega masalahna. Tanjami cedde lo naurusu, liwa egana lo naurusu. Semua punya masalah. Laki-laki masalah, ada anaknya masalah, tidak ada anaknya masalah. Engka istrinya masalah, de'gaga bainena, lebbipi masalahna. Betul. Apalagi iya kaminang maega tu masalahna, ibu-ibue. Kasi. Masalah yang pertama, arisanna depa nenre, bu, malippunosi. Masalah yang kedua, cicilanna depa naleppe, bu, pusing mi sedeng. Masalah yang ketiga, anakna elo botting. De'to najadi masalah. Yang jadi masalah, bapakna elo to. Artinya, de'gaga rupa tau, de'gaga masalahna. Pejabat engka masalah, tau sugi engka masalah, kasiasi pasti punya masalah. Yang jadi masalah buat kita, bagaimana kita mengatasi masalah itu. Makanya bagaimana salah satunya untuk mengatasi masalah? Pertama, yakni banyak-banyak kita berzikir, memuji Allah, pakaraja Puang Allah Ta'ala, pakaloppoi Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, mudah-mudahan dengan masalahta itu Allah kurangi kita punya masalah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Jadikanlah zikir itu sebagai penenang di dalam hati. Nah, sebaik-baik yang namanya zikir, bagusnya banyak-banyak membaca Al-Quran. Apa yang bagus kita baca dalam Al-Quran? Salah satunya kata Nabi, mulia, makessingi baca, baca surah Yasin. Oh Puang, egana masalahku lengnge Puang. Banyaknya masalah kuhadapi ini bulan, ya Allah. Jauhkan dari segala masalah, baca surah Yasin. Ada anatta nakal, engka anatta mabetta, coba setiap malam Jumat bacakan surah Yasin. Oh Puang, pabbarakkana bacaan surah Yasinku, jadikan anakku menjadi anak yang soleh dan saleha. Engka lasata, ada penyakitta, rie garinta, seakan-akan belum disembuhkan oleh Allah. Coba terapi dengan Al-Quran, bacakan surah Yasin, banyak manfaatnya. Pa engka to tau makkeda, "Iyaro surah Yasin, Ustaz, surah untuk mate." Apa iya idi nappaki baca surah Yasin, engka pa to mate. Identikmi Yasin, oh mate. Yasin, oh innalillahi. Tidak, itu surah Yasin banyak manfaatnya. Punya masalah, baca surah Yasin. Anatta nakal, baca surah Yasin. Engka lasata, baca surah Yasin. Engka lasata, baca surah Yasin. Engka masalata, baca surah Yasin. Engka inretta, wajai. Tidak mungkin surah Yasin lunas. Baca nu surah Yasin na jago ko BRI. Betul. Alhamdulillah. Ustaz, ya, saya punya masalah, Ustaz. Terus, apakah saya harus bilang wow gitu? Oh iya, Ustaz, saya butuh solusi. Apa solusita kita minta? Ustaz, saya butuh petunjuk. Apa? Saya butuh doa. Ah, mau? Mau? Betul? Betul. Serius? Serius. Ini doanya. Kata Umar bin Khattab, kau punya utang, setinggi gunung kau punya utang, sittanre bulu enremmu, menurut kata Umar bin Khattab, kau baca ini doa, insya Allah, Allah akan murahkan, Allah akan mudahkan kita untuk membayar utang, rezeki kita akan datang kapan saja Allah mudahkan. Makanya baca ini doanya. Makanya ada doa dimudahkan untuk membayar utang. Mau diajarkan? Mana salah ada? Mungkin rendah. Apa bacanya, Ustaz? Yena ibaca narekko essona Juma. Kan yang pergi Jumat kan bapak-bapak, Budi, ko lisuki cinampe ko bolata, pagguruni. Kada bapakna, ini dibaca supaya murah rezeki, rezeki datang tak disangka-sangka, tak diduga-duga. Aga dibaca, Ustaz? Narekko pakkatobba yaseng, Pak, narekko meloni natutu katobbana, makkedani tu, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim." Setelah nabaca itu diaseng, Pak, tudanni di, dudukmi. Setelah dudukmi di atas, kita di bawah, dibacami ini doanya. Inimi doanya. Tanyero denre. Loni tak nauki. Bukan itu. Setelah duduk di bawah, setelah duduk pakkatobba yaseng, dibaca nini di bawah. Aga bacaanna menurut anre gurutta? Bismillahirrahmanirrahim. Allahummakfihim bihalalika an haramika wa aghnini min fadlika amman siwaka. Sudah dihafal? Ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummakfihim bihalalika. Allahummakfini. Boleh. Itu fini sendiri. Kalau Allahummakfihim, maegaki. Tapi untuk calaleta, Allahummakfini bihalalika an haramika wa aghnini min fadlika amman siwaka. Baca, Allah akan mudahkan segala urusanta. Sudah dihafal? Belum? Mau dituliskan? Ah, gampang. Sogokka kopi. Baca, itu insya Allah, Allah akan mudahkan. Ah, kalau mau lebih mudah, buka saja di YouTube. Dengan YouTube-nya Andi Armayadi Official. Wah, banyak ceramah-ceramah saya di situ. Situ maki cari. Jangan lupa di-like, dikomen, dan di-subscribe. Ya, Andi Armayadi Official, insya Allah. Dan komentar di situ, "Assalamualaikum Ustaz, salam dari jamaah Masjid Ar-Rauf." Waka, waka, waka. Ya. Mudah-mudahan Allah mudahkan. Baik, hadirin wal hadirat sidang jamaah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad punya masalah. Apa masalahnya Nabi Muhammad? Apa itu? Pertama, istri beliau meninggal. De namaitta mate, matena bainena Nabitta. Meninggal lagi pamannya Rasulullah, amurena Nabitta. Dua penjaga Nabi, dua penjaga Rasulullah meninggal hampir bersamaan. Bainena, yang kedua amurena bernama Abu Thalib. Artinya apa kisah ini? Tidak ada manusia yang akan hidup di dunia untuk selamanya. Pasti dan pasti akan merasakan yang namanya kematian. Bainena Nabitta mate. Pamannya Rasulullah mati, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mate. Sadarki, bro, idi yelo manekki mate. Tau sugi mate, tau kasiasi mate, pejabat mate, tania pejabat mate, orowane mate, makkunrai mate, ustase monripi. Iya kalau maccarama. Aro. Nah, intinya nasa Nabitta narekko meloki nasa salama, dua golongan padecengi, aga iyaro? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamotoni matu, essunniki massempajang, pura balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat. Nekia majakki mabbali bola, maka bisa saja solat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Betul? Kadang ada orang rajin pergi di masjid, tapi tiba di masjid, bu, nya, nya, nya. Mega toha nacarita, aga nacarita, bedda, cilla, rencong. Bunga-bunga. Bunga-bunga apa? Bunga janda bolong. Ada di Sengkang ada? Ada. Di Bulukumba juga banyak. Mestinya masuk di masjid ada adab-adabnya. Mattamaki di masjid e onro mabbarakka. Masuk di masjid tempatnya keberkahan ada adabnya. De langsung ketama-tama tauwe. Luar biasa pa masjid. Makkeda Nabitta, barang siapa dia melangkahkan kakinya berjamaah di masjid, nigi-nigi tau makke ajena ri masjid e, maka semua langkah-langkah kakinya diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, semua berhubungan dengan masjid pasti dapat pahala. Mate mic e. Nappanna cau mic e iye. Alhamdulillah. Suaraku saya suara bass. Ya, baik. Mau dilanjut? Minum dulu. Ya, bismillah. Ada tisu, tisu, tisu. Iya. Baik. Masya Allah. Terima kasih, Ustaz. Ini saya sudah 4 bulan ndak pernah istirahat, Bu. Ini mulai dari Maulid kemarin. Ini saya baru tiba dari Kolaka Utara. Dari Kolaka Utara kembali ke Parepare. Parepare ke Makassar, Makassar ke Bulukumba. Baru tadi malam berangkat lagi dari Bulukumba ke Kota Sengkang. Tadi siang ngisi acara di ujungnya. Habis ini lanjut malam. Sebentar habis ini langsung berangkat ke Malangke, Luwu Utara. Habis itu kembali ke Bulukumba, baru berangkat ke Jambi. Habis Jambi ke Sumatera. Habis Sumatera baru ke Papua Merauke. Habis itu ke Polman, Wonomulyo. Habis itu berangkat lagi ke Kolaka Utara. Doakan Ustadz, mudah-mudahan sehat selalu. Ada yang kutanya, kenapa Ustadz Andi Armayadi yolli maccarama? Dua alasannya, gare. Yang pertama, gare makessi ceramana. Yang kedua, gare magerta taunna. Ewako. Coba, salatullah, salamullah, ala Toha lillah, salatullah, salamullah, ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujah bi ahlil badri ya Allah. Masya Allah. Amurena Nabitta mate, istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal. Betapa, Pak, sangat bersedihnya Nabi. Betapa sangat berdukanya Rasulullah. Betapa sakitnya Rasulullah. Keluarga yang sangat dicintainya, keluarga yang sangat disayanginya, meninggal hampir bersamaan. Siti Khadijah, satu-satunya perempuan yang rela berkorban untuk Nabi, habis hartanya, habis kedudukannya, demi untuk membela agama Islam yang diperjuangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika Siti Khadijah ingin meninggal, "Ya Rasulullah, semua hartaku sekarang habis, semua barang-barangku habis. Ya Rasulullah, saya tahu kehidupanku tidak lama lagi. Ya Rasul, ketika kau butuh saya meninggal, nah kau butuh tulang belulangku, tulangku kau masih butuhkan, boleh kau gali saya, ya Rasul. Kau jadikan itu tulang untuk menjadi jembatan menuju dalam perjalanan memperjuangkan agama Allah." Masya Allah. Perempuan yang sangat dicintai oleh Rasulullah. Cintanya kepada Nabi, cinta sampai akhir kehidupan. Cintanya kepada suaminya, cinta tidak pernah terbalaskan dengan apapun. Yang penting untuk lakkaiku, relaka berkorban, saya siap jadi injakan, yang penting untuk kebaikan suamiku. Ibu, contoi Siti Khadijah. Bu, hargai suamita. Bu, hormati lakkaitta. Katona wita makkunrai, nappai seddi werekkadanna lakkainna, alena 32. Nyanya, nyanya, nyanya. Anu mattokko ito bapakna, iko matto bapakna, madongo mattokko bapakna. Manengka madongo na pituni anakta. Nah, makanya itu. Meninggal hampir bersamaan. Apa yang hikmah bisa kita petik? Tidak ada manusia yang tidak akan mengalami yang namanya kematian. Yang menentukan kita adalah di akhir kehidupanta. Apa dia meninggalnya husnul khatimah atau meninggalnya dalam keadaan su'ul khatimah. Apa tandanya, Ustaz, dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Ketika di akhir kehidupannya dia mengucapkan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Coba semuanya. La illallah, la ilaha illallah. Sekali lagi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kata Nabi, "Man kana akhirul kalami la ilaha illallah." Nigi-nigi naseng mate, naccappuri nasaba kalimat la ilaha illallah, maka degaga onronna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Maka jangan terputus di manapun kita berada ada la ilaha illallah. Di kantorottaki ada la ilaha illallah. Di jama-jamattaki la ilaha illallah. Di tokota ada la ilaha illallah. Di kantorottaki la ilaha illallah. Sepengi STNK silo SIM. Dipersiapkan. Akan tiba masa, akan tiba waktu. Akan tiba masa, akan tiba waktu kita akan sendiri. Akan tiba masa, akan tiba waktu calaleta matu di kuburu. Tidak ada yang akan temani, tidak ada yang akan bawa. Apa yang akan temani? Ayyukum ahsanu amala. Adalah orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Kata Nabi, barang siapa dia melekatkan kakinya untuk mendengarkan ceramah, nigi-nigi tau melekatkan kakinya untuk mendengarkan ceramah, maka semua materi yang dilewati, apakah dedaunan, apakah bebatuan, apakah kerikil, semua materi yang dilewati akan menjadi saksi nanti di akhirat kemudian. Amin. Yang kedua kata Rasulullah. Yang kedua kata Rasulullah, barang siapa dia duduk, nigi-nigi tau tudang marengkalinga ceramah, barang siapa dia duduk mendengarkan ceramah sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Amin. Engkana pura massempajang sunna 100 rakaat ciceng. Nappanna poso. Betul? Makanya itulah hikmahnya kalau ada Isra Mi'raj datang. Engka to Isra Mi'raj ndak boleh. Alasang ndak ada hadisnya. Alasang bid'ah. Engka to pokoro. Sedikit-sedikit dilarang. Takziah ndak boleh. Isra Mi'raj haram. Maulid bid'ah. Sekalinna yalangi tello nanremui. Jangan kaku, karena kelebihannya banyak. Maega barakkana, Pak. Masuk di masjid dapat pahala. Masuk di masjid dapat pahala. Masuk di masjid baca doa. Allahumma ftahli abwaba rahmatika, dapat pahala. Masuk di masjid jangan langsung duduk. Salat sunnah dulu dua rakaat kalau memungkinkan. Usalli sunnat tahiyatul masjid rakataini adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Tidak tahu pakai bahasa Arab, pakai bahasa Bugis. Oh Puang, manniaka massempajang sunnah dua rakang, sunnah karena Allah, Allahu Akbar, essani. Jadi itu niat boleh pakai bahasa yang lain. Tapi setelah niat, ndak boleh pakai bahasa lain, harus pakai bahasa Arab. Tidak tahu pakai bahasa Arab, pakai bahasa Bugis. Tidak tahu pakai bahasa Bugis, pakai bahasa Indonesia. Tidak tahu pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Konjo, Bulukumba. Tidak tahu pakai bahasa Konjo, pakai bahasa Inggris. Naki malippuno. Bahasa Indonesia saja na sigala-gala. Niat boleh. Purani makkatabbere, Allahu Akbar. Setelah baca Allahu Akbar, bacani surah Al-Fatihah. De' nalancar Al-Fatihah ta, Alhamdu ibaca. Sampai seterusnya waladdollin, amin. Kemudian setelah itu ruku iktidal, sama sholat-sholat yang lain. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Habis assalamualaikum warahmatullah, istighfar. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kata Rasulullah, apabila dia habis sholat, pura massempajang nabaca ro wekka tellu denre, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, maka dosa-dosanya 1 tahun yang lalu dan dosa-dosanya 1 tahun yang akan datang, naddampengi manenni tu Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Semua yang berurusan dengan masjid, Pak, dapat pahala. Langkah kaki ke masjid dapat pahala. Masuk di masjid baca doa dapat pahala. Masuk di masjid salat sunat dapat pahala. Beristighfar di masjid dapat pahala. Mengaji di masjid dapat pahala. Bahkan diam mammekko di masjid dapat pahala. Jadi sebaiknya tidak bisa salat sunat, duduk. Setelah tidak bisa duduk, istighfar. Tidak bisa istighfar, ammekkoki, ammekkoki, ammekkoki. Nyenyeng. Diam. Bertakarruf, ingat kepada Allah. Membayangkan itu, Pak, betapa nikmatnya. Besarnya ini masjid, cantiknya ini masjid, lampu-lampunya. Oh. Ndak ada di Bulukumba ini. Ndak ada. Pesan di mana ini, Pak Haji? Kirim-kirim ke masjidku juga di Bulukumba, Pak Haji. Amin. Amin. Subhanallah. Terbuat kacanya, bukan batu bata, Pak. Hi, Masya Allah. Cermin. Wih, hi, amessang ulaweng. Alani, na bampa ku aju. Subhan, lampunya, he, warna kuning, AC-nya, liwa kecekna, tapi ustaz e mapella. Oh, mati memang. Subhanallah. Karpetnya cantik, warna merah. Siapa, Pak, dengan patuo memang ni. Denre, Pak. Kada ka maga na mapella. Ternyata mati. Patuo magatti, turu puseku. Alhamdulillah. Makessing mo nakong kamu beppa cinampa tawaku. Jauh ini Pallawanku, masih mau ke Luwu Utara ini. Masih jauh ini. Kalau bagus, Pak Ji, kopi juga bagus. Baik, alhamdulillah. Baik, panjang perjalanan. Diperjalankan Rasul dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Dari Palestina naik langit pertama. Langit pertama ketemu dengan Adam alaihi salam. Langit pertama naik langit kedua, ketemu dengan Isa dan Yahya alaihi salam. Langit kedua naik langit ketiga, ketemu dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Langit ketiga, langit keempat, ketemu dengan Nabi Idris alaihi salam. Langit keempat naik langit kelima, ketemu dengan Nabi Harun alaihi salam. Langit kelima naik langit keenam, ketemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Langit keenam naik langit ketujuh, ketemu dengan Ibrahim alaihi salam. Langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Banyak dilihat oleh Nabi, tapi singkat saja. Ada dilihat oleh Nabi. Orang tua diperessa hajinna mabrur, diperessa sedekkana liwa egana, diperessa bere nyamana rajin ke masjid. Berkata malaikat, "Pak, silakan masuk ke dalam surga, pintu manapun kita suka." Masuk ke dalam pintu. Setelah di pintu, wah, ternyata orang memanggil di belakang. Berkata ini anak, "Malaikat, tahan dulu itu bapak. Tunggu, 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 tunggu. Tahan dulu. Engka melo tanayangi." Oh, balik itu bapak, ternyata anaknya memanggil di belakang. Berkata ini anak, "Malaikat, ini orang tuaku, saya akui dia rajin ke masjid. Kuakui dia rajin majelis taklim. Kuakui dia baca Al-Quran 30 juz. Tapi malaikat, ketika di dunia dia pergi sembahyang, kaleng-kalengna tojji lampa sembahyang. Dia tonji pergi sembahyang, saya tidak pernah disuruh untuk sholat. Saya tidak pernah disuruh untuk agama. Saya tidak pernah disuruh untuk mengaji. Bukankah kewajibannya kepada saya? Karena saya tidak pernah dididik dengan agama, maka saya lupa di hadapan Allah. Karena saya lupa, malaikat, maka neraka bagianku hari ini. Malaikat, saya keberatan, orang tuaku surga, saya ke dalam neraka." Gara-gara anak menuntut, orang tua juga ditarik masuk ke dalam neraka. Kenapa? Tidak nadidik anaknya dengan baik. Hikmah selanjutnya ingin saya sampaikan, didik anakta dengan baik. Ibu, mangajina na yolo. Masya Allah. Pondok tahfiz, pondok pesantren, waja-waja, masara maneng. De'piga kirimanna. Kasi. Oh, kasi. Lampe sunge'mu, Nak. Terri ko, Nak. Terri bawang no. Dinda, saya ini kalau kuceritakan kehidupanku, mulai anak-anak saya berpisah orang tua, Pak Haji. 6 tahun di Bone. 6 tahun di Bone. Kemudian setelah tamat SD di Bone, lanjut di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang 9 tahun. Saya alumni Madrasah Aliyah Callaccu. 9 tahun. Sanawiyah 3 tahun, anak aliyah di 3 tahun, perguruan tinggi 3 tahun. Selesai. Pahit manis kehidupan kurasakan mi semua. Wuh, sudah mi kurasakan, Dinda. Kadang tidak makan, itu pun makan hanya nasi to, pernah mi kurasakan. Tapi hakul yakin, Dinda, adik-adik, kalau kita tolong agamanya Allah, maka Allah akan tolong kita. Wish, hakul yakin. Itu bagusnya dulu, Pak, Bu. Kalau anak pesantren, kalau ada orang meninggal, oh, anak pesantren yang dipanggil. Bu, pergi ki mengaji di situ, aman dan terkendali bagian perut. Nah, marennu ladde je tau e, Pak Haji. Iya, gembira kasihan perasaan. Tiba di sana makan dulu. Igeso memenni. Hambai. Habis makan, mengaji maki, Mengaji 30 juz, 1 jam setengah, 15 to dibagi dua, ta dua ta juz. Habis lagi mengaji, engka si teng lolong beppa, dipaccappu si. Makkeda siloku, "Anre, Ustaz, anre." Cappu, degaga mawari. Ko anak pesantren engka. Iya, habis lagi mengaji Dinda, permisi pulang, permisi, permisi puang. Ada lagi orang tua menunggu di pintu. Kenapa? Dikasihkan amplop, siaga lise'na, 2000 rupiah. Ih, itu yang kualami. Kasih, bahagia perasaan. Jauh orang tua, Pak. Dikolaka orang tua. Ndak jauh, kiriman, ndak bisa melalui HP. Ndak ada HP, Pak Haji. Sure ikiring, tassiminggu napalettu. Masya Allah. Tapi kadang mak menangis. Tapi memang, wih, mapeddi metto. Mena, deni ga berre, cappuni berre, de gaga. Siminggu mattajeng, depi ga kirimanna. 10 essona mattajeng, tidak ada pi kirimanna, terlambat datang. Biasa maka tahajud, oh Puang. Betapa besar ujianmu, ya Allah. Aku sabarkan, ya Allah. Tapi aku tenang dan sabar menghadapimu, ya Allah. Jauh daripada penting, ya Allah. Pasti Engkau akan berikan barakah kepadaku, ya Allah. Tahu itu. Engkau tahu apa yang aku rasakan. Engkau tahu apa yang aku berikan jawaban. Insya Allah, Engkau akan berikan aku ketenangan hidup yang sangat luar biasa. Barakatna mengaji sekarang, alhamdulillah, sudah keliling ceramah. Sampai di Papua, sampai ke Singapura, sampai ke Malaysia, semua dijamin, pesawat dijamin, hotel dijamin, makanan dijamin. Pergi tidak bawa uang, pulang bawa uang. Alhamdulillah. Bukan mau dibilang motivasi buat kita. Kata Ahmad bin Hambal, seandainya doamu kepada Allah cuma satu diterima, seandainya doamu diterima cuma satu, kau minta sama Allah, "Rabbi, habli minas solihin." Ya Allah, karuniakan aku anak yang soleh dan saleha. Bu, modal kalau ada anakta sudah baca Al-Quran. Bu, modal kalau ada anakta sudah baca surah Al-Fatihah, modal. Minta maaf, saya berani katakan. Satu minggu yang lalu saya tabligh akbar di Kabupaten Kolaka. Pak Bupati, di sepanjang Pak Kolaka itu banyak pondok tahfiz dan masjid. Pondok tahfiz masjid. Saya tanya Pak Bupati, "Pak Bupati, ini sepanjang masjid banyak saya lihat pondok tahfiz. Apa yang menjadi indikasi sehingga Pak Bupati bangun ini?" Berkata Pak Bupati, "Ustadz, kalau Pak Bupati yang marah, Ustadz, dua, tiga orang yang pegang, tidak bisa maka kedo-kedo. Tidak bisa maka goyang-goyang, Ustadz." Betul. Tapi Ustadz, bagaimana ketika Allah yang murka? Bagaimana ketika Allah yang marah? Bagaimana kalau Allah macai? Jangankan Allah yang marah, gunungnya Dia kirim, hancur Kabupaten Kolaka. Lautnya Dia kirim, hancur Kabupaten Kolaka. Saya sengaja bangun pondok tahfiz dan masjid supaya menjadi benteng-benteng terakhir dari segala malapetaka dan musibah. Pak Haji, luar biasa. Perjuanganta bangun masjid ini butuh biaya besar, tidak sedikit. Butuh cemoohan, butuh ujian, butuh kesabaran, butuh tenaga, butuh doi. Alhamdulillah, Pak Haji. Mudah-mudahan Wajo aman. Mudah-mudahan Sengkang mabbarakka. Mudah-mudahan kita semua diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau Allah kasih ki kelebihan, biasa saja. Ndak usah maki terlalu bagaimana. Fa engka toto tau nappai sogi-sogi cedde, bu, matojonni ellonna. Nyameng pai putara. Apalagi narekko pakeni ulaweng, namo denna mafella makkafito. Negaga, Pak, santai saja. Nabilangi filsafat orang Bugis, ini saya mau tutup. Nabilangi filsafat orang Bugis, "Anak, ambil ko sifatnya itu garam. Ala ko sifatna ro pejje." Kenapa itu garam? Itu garam, Pak, masempo na maroa. 10.000 di pasa e, di pasa tempe, liwani egana. Banyak mi. Tapi coba lihat itu garam, anak. Biar bagaimanapun enaknya masakannya sayur, tapi kalau tidak ada garamnya, tidak terasa itu masakan. Biar bagaimanapun enaknya masakannya konro dan coto, tapi kalau tidak ada garamnya, tidak terasa itu masakan. Artinya, nak, itu garam sederhana, itu garam masempo, murah meriah, tapi de najaji narekko degaga garamnya. Anakku, Ambil ko sifatnya garam, sederhana, sederhana mappau, sederhana mabbicara, sederhana mappakaiang, sederhana makkendaraan. Tapi kalau tidak ada dicari, engka metto tau asal degaga disappa, tege puang anu, tege yanu, karena kalau datang bagus perasaan. Tapi engka metto tau asal engkai, bu, mappakere-kereng. Mudah-mudahan tidak ada ji di sini. Amin. Mudah-mudahan kita semua diberikan ketenangan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah kita berkelakuan baik. Mudah-mudahan kita dapat diterima dalam keadaan baik. Mudah-mudahan kita melakukan dengan sempurna, dan mudah-mudahan kita kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah. Saya kira itu tausiah yang saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat, mudah-mudahan ada maghfirah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga insya Allah kita termasuk sebagai hamba-hamba yang pandai bersyukur dan bersabar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih Bapak Aji bersama dengan keluarga, Dindaku Akram, beliau yang menghubungi saya. Sebenarnya sudah 2 tahun, Pak Ji, saya dihubungi, tapi selalu saja bertepatan saya punya acara. Baru kali ini saya sempat untuk hadir. Suatu kebanggaan terbesar sehingga saya hadir di tempat ini, insya Allah. Ibu-ibu, orang tuaku, tomatoakku, adik-adikku, di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mohon doa, habis ini saya akan melanjutkan perjalanan menuju ke Malangke, Luwu Utara. Mudah-mudahan tiba dengan selamat. Habis itu baru kembali lagi ke Bulukumba, baru beberapa agenda-agenda kita koro hasadiri. Mudah-mudahan berkah untuk semua. Kalau ingin melihat videonya Ustadz gampang, buka saja di HP, klik di YouTube Andi Armayadi Official. Semua ceramah-ceramah saya ada di situ, insya Allah. Jangan lupa di-like, dikomen, di-share, dan di-subscribe. Insya Allah. Mudah-mudahan ada motivasi, ada motivasi buat kita semua, insya Allah. Dan kepada seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, insya Allah, mari kita bersama-sama tundukkan kepala kita sejenak, kemudian kita seraya berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa amalan mutaqabilan wa rizqan wasi'an wa taubatan nasuha innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ghfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana sigara. Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan dan saya pasti banyak kekurangan. Kalaupun itu ada baik, itu semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas nama saya, tim, kru, dan pribadi, Andi Armayadi Official mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.